אז מ'זאגט בשם די קאמיקע רב זכרונו לברכה אז מ'נוצט די לימוד פון מקרא נדרש לפניו ולאחריו לגבי די ענין פון סוכות, ס'גייט אדורך די סוכות טעג, קען זיך א מענטש אפשטעלן עס קומט אן א לאנגע קאלטע ווינטער וואס וועט דא זיין ס'איז נישטא קיין ימים טובים פון גאנצע חדשים קען מען ווערן אינגאנצן צובראכן, קומט אבער א יום טוב חנוכה און ס'איז נדרש לפניו ולאחריו די אכט וואכן פריער it covers you for eight weeks behind דאס הייסט פון מוצאי סוכות ביז כ ה איז אכט וואכן און פון אסרו חג חנוכה פון כ'ווייס or almost there איז עט דיך דעקן ביז פורים so די אכט וואכן פארדעם די אכט וואכן נאכדעם האבן מיר נאך אויף וואס זיך אנצואווארעמען. אבער האט אמאל געפרעגט דער רבי רבי הערש פון רימינוב די גמרא סוטה זאגט כ א עמוד א' די מצוות איז מגינות סיי בעידן forget מצוות איז מגינות נאר בעידן דעסיק ביה בשעת מען איז עוסק בשעת די מצוה דעמאלס איז מען protected די מצוה האט א השפעה די תורה איז מגינות סיי בעידן דעסיק ביה ובין בעידן דלא עסיק ביה אבער לכאורה די זמן פון לימוד התורה איז twenty four seven וויאזוי איז שייך בעידן דלא עסיק ביה? האט ער געזאגט פשט אין די גמרא איז אזוי, ביי קיום המצוות לאמיר זאגן סוכה איז שייך מקיים צו זיין דווקא די טעג, אינמיטן תשעה באב זיצן אין די סוכה doesn't do anything for you, אבער מ'קען עס נישט מקיים זיין physically, אבער די לימוד פון מסכת סוכה קען מען דעמאלסט אויך, now even though היות מ'ווייסט אז די לימוד התורה איז אזוי ווי מקיים זיין די מצוה, so ס'איז דא טאקע א ענין פון לימוד התורה צו זיין הלכות חג בחג בשעת א יום טוב זאל מען לערנען די דינים פון די יום טוב, אבער מ'קען עס מיט לערנען און מקיים זיין א גאנץ יאר, דאס איז בעידן דעסיק ביה בעידן דלא עסיק ביה, אלעמאל איז עס מגין ומצלי, די זכות התורה איז מגין אלעמאל.